Yeah. J Storm, Kiribata Mahoko, ubuzima bw'umuhanda bigisha byinshi. Navukiye ku muhanda ndakura mbona byinshi, inzozi nini mu mutima n'ubu buzima bukakaye. Inshuti n'abanzi bose bambaye isura imwe, umuhanda uragutoza ukamenya ukwizera. Nabonye nzara mbona n'amafaranga, nabonye amarira atemba ku maso y'abasaza. Niga kwihangana sinigeze mpanuka, nzi aho njya n'ubwo inzira ari ndende irakomeye. Ubuzima bw'umuhanda ndiboroshe bro, bukwigisha ukuri bukagutandukanya n'ibipfapayo. Ubuzima bw'umuhanda ndabizi neza, nibo bambyaye J Storm, ndakomoka Mahoko. Kiribata ni iwacu aho nagiriye inzozi, nari umwana w'umuhanda ariko mutima w'umwami. Abenshi baransekeje bavuga ngo sinagera kure, none barambona kuri mic amagambo ari kuremere. Polisi iri mu matwi, amajoro adasinzira, inzozi ziranyirukaho, umutima nturatuza. Sinacitse intege nubwo ibihe byari bibi, umuhanda ni ishuri Mahoko irabihamya. Ubuzima bw'umuhanda ndiboroshe bro, bukwigisha ukuri bukagutandukanya n'ibipfapayo. Ubuzima bw'umuhanda ndabizi neza, nibo bambyaye J Storm, ndakomoka Mahoko. Nabonye abavandimwe bagwa mu mitego, abandi barazimira bashaka amafaranga vuba. Nanjye nahisemo inzozi n'umuhate, ngenda buhoro buhoro ariko nzagera ku ntego. Ubu ndi ku rubiniro ariko sindibagirwa aho navuye, umuhanda wanyigishije kutemera gutsindwa. J Storm ku izina ku murage wawo navukiye, Mahoko mu maraso, Kiribata mu mutima wanje. Ubuzima bw'umuhanda nibo banyubatse, wanyigishije kubaho no kurvana. Ubuzima bw'umuhanda ndabuvuga ngiriho, J Storm agaze, Mahoko yamushigikiye. Ubuzima bw'umuhanda, Kiribata Mahoko, J Storm. Ntituzagarara.